Pamiarsa, Perumda Tirta Hita Buleleng digelis ngicénin ayahan toya bersih majeng krama sané keni banjir bandang ring Kecamatan Banjar. Wénten 11 mobil tangki toya bersih kalimbakang antuk nagingin pabuat krama ring genah keni bencana. Direktur Perumda Tirta Hita Buleleng, Made Lestariana maosang, saking kawéntenan 11 mobil tangki sané katedunang inucap, petang unit rauh saking pusat, tur pepitu saking seririt. Mobil tangki puniki kalimbakang ring sawatara genah sané méweh toya bersih wusan keni banjir. Tios nglimbakang toya bersih, Perumda Tirta Hita taler nguras ring reservoir mangda kualitas toyané mawali bersih tur ening, saha becik kaanggén olih kramané. Asapunika taler, genah witning toya ring Padang Bulia taler keni ius banjir, sané ngawinang toyané cemer. Duaning asapunika, genah witning toya inucap kantun sida kawigunayang. Kita juga terdampak, di samping warga masyarakat secara langsung di sana, kita juga terdampak, salah satu sumber air kita, brown catering yang ada di Pakung Dalem itu, ya. Jadi, ada luberan air yang cukup besar, karena itu merupakan hulu sungai, hulu Sungai Buleleng, Tukad Buleleng. Jadi, di situ hulunya sekali, sumber air kita di situ. Utsaha antuk mecikang pipa distribusi sané naenin pegat ring wewidangan Banjar sampun kamargiang. Antuk punika, ayahan toya bersih sampun sida mamargi becik. Ketahnyané, pikobet inucap nénten dahat mawasana ring ayahan toya bersih ring Kabupatén Buleleng. Pungkuran, Perumda Tirta Hita Buleleng kantun mautsaha antuk nglimbakang pamargin ayahan toya bersih majeng kramané. Yasri Yuli, Bali TV.